Kita masuki acara inti ceramah agama. Untuk itu kita mintakan kepada Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Adi Rahman, kepada beliau dipersilahkan. Falyatafaddal. Allahumma shalli wa sallim alaih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 10 sahutannya, sahutan urang mangantuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali kah lagi? Cukup. Tiga kali lah, bagus lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Wa qala alaihi salatu wassalam, "Anil ihsan, al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Minta rela. Pertama-tama, mari kita mengucapkan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa bersama-sama berkumpul di halaman Masjid Jami' Al-Mujahidin, Desa Batakan, tahun 2023, panitia Hari Besar Islam. Kebanyakan, kelebihan baca. Di halaman Masjid Al-Mujahidin ini. Dengan niatan yang sama, yang pertama kita niatan untuk saling silaturahmi, bertemu muka. Kami dari Banjar, pian dari sini, Batakan. Yang alhamdulillah, urang kampung sini, urang kota sini, apa, Batakan jua lah namanya lah, Guru. Ya, kota Batakan. Desa Batakan lah. Nah, nggih. Tolong bujuriakan bilanya tersalah. Yang alhamdulillah, masya Allah, yang bapak-bapaknya gagah-gagah, sehat-sehat, soleh-soleh. Yang ibu-ibunya bungas-bungas, langkar-langkar, dan solehah-solehah. Amin ya rabbal alamin. Mun dilihat dari jauh, hampir nang umur 17-an. Dari jauh, dari jauh. Dari parak, kada papa, biar aja tuha asal jiwa muda. Artinya tu dalam ibadah, jangan dalam liur. Ya aja bahasa ulun tu, ada urang tu nang kaya kaladi, makin tuha makin gatal. Ada. Umur 80 tahun, lawas dah duda. Ya kah? Duda lakian nih. Dia handak pulang anu bakawan, babini. Jadi jar nang anak, Kada papa, Bah ai, pian kawin pulang, asal bini pian tu nang seumuran lawan pian jua. Bah, sakit, hambar kuluman. Urang tuha dikawinakan lawan nang tuha, nang laki batuk. Makanya bagus mun pian misal ada bisi kuitan, baik nang sudah lawas kematian bini sidin, tawari, "Pian handakkah lagi, Bah, bakawan pulang?" Ini kada, kuitan handak 10 tahun sudah menduda, nang anak menangati, "Jangan kawin pian, Bah ai. Baapa kawin lagi, cukup almarhumah mama ja nang ada." Bah, muha ja nang kuitan dalam hati. Nyawa 3 hari ja kada takarubut lawan bini, mauk naning kapala. Unda 10 tahun, jaka kada unda bawa puasa tarus malamahakan si Utuh ngitu, jar nang tuha. Itu kudrat manusia. Itu bedanya bebinian lawan lakian. Coba nang mungkin lah ada di sini nang sekolah di ilmu pendidikan tentang kesehatan kejiwaan, bahwa laki-laki itu ada kena nang istilahnya tu anu, Pak ai, puber nang kedua. Tahulah puber lah? Maurak bulu. Maksudnya tu ya nang ya umur 15 tahun, nang 16, 17 tahun nah, nang kayapa kaytu. Nang bedandan bisa aja kebinian sudah tu, baaksi bisa, lawan nang lawan jenis sudah mulai paham sudah. Nah, kalau lakian ada puber kedua kena. Makanya begitu agama Islam ni luar biasa maatur kehidupan kita. Makanya dibulihakan bagi laki-laki itu memiliki daripada lebih satu orang bini. Bujur kada, bapak-bapak? Nah, kada wani. Ini umanya umpat nih malam ini nih di sini nih. Ini kita bicara hukum dulu, bicara hukum. Bujur kada, lakian tuh bulih bebini dari empat, eh, dari tiga. Empat batasnya, bujur kada? Takutan lawan bini. Pian pang guru ja, sama ai jua. Sama ai jua. Bukannya takutan, kita tuh sayang lawan bini. Cuma ini bicara hukum dulu. Kenapa? Sebab dalam ilmu kejiwaan lah, laki binian tuh. Ni nang kakanakan kisah kada mendangar gin dulu lah. Ni ilmu lawan kita berataan. Nah, jadi kenapa kita tuh memahami aturan Al-Quran, aturan agama tuh, nah, supaya kada menyalahakan lawan aturan, menurutakan nafsu kita bagi bebinian nih. Bebinian seminggu atau 2 minggu kada melakukan kegiatan suami istri, bahasanya tuh masih tenang pikiran. Apalagi ibu-ibu nang hampir sehari-hari bagawian di rumah tangga, uyuh. Bujur kada? 2 minggu libur atau seminggu libur masih nyaman kalau buhan pian ibu-ibu. Bujur kada? Dan pulang bebinian nih, seandainya inya meninggal lakinya, balu. Bahasanya tuh, janda. Ya kah? Ulun ni kada hafal pang lagunya nang janda apa, so? Janda, janda apa? Yang, hah? Janda apa? Lagunya apa? Lagunya? Ya, janda yang mana lah. Nah, coba pian lihati, bebinian meninggal laki, itu ada nang sampai akhir hayat bahkan kada kawin lagi. Bujur kada? Kebanyakan, tapi ada jua nang kada tahan, ada jua, cuma kebanyakan bebinian kaitu. Kalau lakian jarang nang sampai bini mati kada kawin lagi, jarang ada nang tahan nang kaitu. Jangankan ibu-ibu ya pian mati, pian balum mati gin. Tapi lain lakian sini pang kada. Lakian Desa Batakan ni baik barataan. Setia barataan. Bujuran, bujuran setia barataan di hadapan pian. Artinya kada di hadapan pian gin setia jua. Nah, ketika lakian kada kawa kaitu. Nah, makanya agama. Dan bebinian pulang ada nang ngarannya setiap bulan itu tamu bulanan. Mintu tuh di segi pendidikan tentang apa bahasanya, kejiwaan manusia. Itulah agama bijaksananya. Boleh, silakan. Tapi syaratnya apa? Adil. Nah, ketika lakian mangarasi handak lebih baisi bini dari saikung tapi kada adil, zalimlah kita lawan bini kita. Adil tu kayapa, Kang Guru? Berapa pian mambari bini pertama, nang kaitu mambari bini kedua. Berapa malam pian di bini pertama, nang di bini kedua nang kaitu jua, sangguplah. Ngini kada, di bini pertama nang umur 60 tahun samalaman haja, di bini kedua nang 20 tahun, kan, 6 malam. Zalim ngarannya kita. Ya kah? Nah, jadi jar nang si anak tadi, mun kaitu bah ai cari ai bini nang umuran pian 80 tahun. Iya jar nang kuitan, tuhuk unda sa-Desa Batakan ni, mulai nang di ujung sana tu nah, ujung kampung sampai ke ujung sana, kadada ai nang umur 80 tahun. Amun nang kaitu bah ai kada usah ai kawin pian, jar. Jadi nang abah, nyawa ni bepikir pang, behitung bisa kada, jar nang abah. Behitung. Behitung tambahan bisa kada, jar nang abah, bagian bisa kada, jar nang abah. Ha? 80 tahun nang nyawa cariakan binian kadada, coba pang nang umur 20 tahun. Cariakan ampat ikung. 20, 20, 20, 20, berapa jumlahnya? 80 tahun jua. Han, nah, jar nang kuitan. Ya kah? Nah, jadi kita lah, apalagi ini parak sudah daripada bulan suci Ramadan. Ayo kita mulai untuk membaikiakan akan kelakuan kita. Nang 11 bulan sudah kita berjalan, ya kah? Banyak urusan dunia. Bahasanya tuh, coba pang di bulan Ramadan ni nah, banyaki urusan akhirat. Kan tujuannya kaitu aturannya tuh. Jaka bahasa urang bahari itulah, 11 bulan kita bagawi, sebulan di bulan Ramadan tuh labihi waktu untuk akhirat. Seminggu 7 hari, 6 hari kita manggawi dunia, 1 hari labihakan waktu itu untuk akhirat, yaitu hari Jumat. Ulun yakin di masjid ngini, Guru lah, hari Jumat banyak jamaahnya. Ya kah? Nah, kita ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, adalah cagaran bebulik bahasanya ke Allah Ta'ala. Berapapun batas umur kita akan mencapai batas itu tadi. Dan ini kadada nang tahunya sampai berapa umur kita di dunia ini. Cuma Allah Ta'ala sayang lawan kita, diandak ciri-ciri di awak kita, tanda di awak kita, bahwa ciri nang di awak kita ini menunjukkan kita satumat lagi bulik ke akhirat. Itu kada kawa diindahakan. Nah, Allah Ta'ala sayang lawan kita, diandak sidin cirinya di awak kita. Di antara cirinya napa? Mulai ada perubahan dari diri kita ini. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Ketika usia semakin bertambah, Allah kurangi nikmat nang ada di kayah kita ini. Di awak kita ini nah dikurangi Tuhan nikmat. Semakin bertambah umur, semakin nikmat nang ada di dunia ini Allah kurangi. Bujur kada? Ini nah, nang umur 60 tahun, 60 tahun ke atas, pian merasakan lah perubahan nang pian waktu beumur 30 tahun dahulu lawan nang wahini 60 tahun. Nang waktu 30 tahun daging kambing kurang daging kambingnya. Keropok makan, kacang makan, belinju makan. Ketika betambah umur, betambah umur sampai nang umur 60 tahun ke atas, maka nikmat tadi tunggal dikitan Allah kurangi. Bujur kada? Pak Haji, pian umur berapa? 54 lah. Model kayak 40-an masih, Pak Haji ai. Daging kambing masih memakan lah pian? Nah, han. Anu, mun makan belinju tu pang kawa aja masih lah. Kawa aja lah, tapi kada banyak kalo lah. Kada nang kaya waktu anum tuh, kacang-kacang. Nah. Handak banyak jua urat asam, asam urat. Kambing handak hantup banar, anu pang, akikah pang. Kolesterol. Nah, itu kenapa sayangnya Tuhan lawan kita. Supaya apa? Jangan taikat hati cinta lawan dunia, nang kada handak memisahi lawan dunia ini karena cintanya. Jadi bahasa Tuhan tuh, kena gin handak banyanyaman tuh di akhirat kena. Cuma kita nih banyak kada paham. Dan pulang semakin hari semakin dunia ini semakin menipu lawan kita, semakin meolah lalai lawan kita. Bujur kada? Ini nang zaman-zaman HP saat ini nah. Ayo ibu-ibu, tabanyak membuka HP kah, tabanyak membuka Yasin, Burdah, Waqiah, Dalail kah? Hah? Ulun guru ai wayah ini alhamdulillah kada lagi duduk di muka lawang menyambat urang, memandir urang. Kada handak lagi ulun guru ai. Tapi di kamar, di grup WA, tahulah nyawa. Wah, ya kah? Bini si anu tuh, macam-macam ai dah nah. Saikung memulai umpatan menyahut nang lain menggibah. Nang lakiannya iya jua. Ya kah? Di grup mengirim gambar nang pina mauk, wah, tetawaan. Saikung mengirim nang mauk, nang lain, wah, lalu bebalas-balasan ai. Asik lawan teknologi kita. Salah lah guru, kita mengikuti zaman? Kada salah selama kita kawa mearahkan teknologi tadi kepada hal yang baik. Di HP yang kita saat ini miliki, nang kita di tangan kita nih HP. Amun kita isi lawan Al-Quran kawa, Pak ai, di HP kita nih. Amun kita isi lawan rawi Maulid, Simtud Durar, Azab, Barjanji, Diba, Burdah, kawa jua. Handak kita isi wiritan-wiritan, Dalailul Khairat, Wiridul Latif, iya kah? Hizib Sakran, Hizib Bahar, segalaan tu kawa jua. Nah, ketika kita maisi itu lawan HP kita tadi, maka teknologi yang kita miliki menyelamatakan kita, maarahkan kita lawan akhirat. Tetapi ketika HP tadi kada kita isi lawan hal-hal nang positif, ya kah? Aplikasi nang macam-macam nang mauk, gambar nang mauk, ada lengkap aplikasi, jaka bahasa kanakan wahini, Pak ai, link. Nah, tahu pian link lah? Mudahan pian kada tahu dan kada usah tahu gin, bahaya tu, Pak ai. Bahaya, ya kah? Namun zaman bahari urang handak melihat nang kada baik tu, bah, mencari anunya dulu, mesinnya dulu, DVD atau VCD, mencari kasetnya pulang, han. Itu tu bahari, wayah ini uma tek, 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 ketik, keluar. Nah, makanya pian beisi anak, baisian cucu, tolong perhatikan isi di HP anak cucu pian tu nah. Jangan lapas kontrol sama sekali. Sebab di HP ini berataan bisa masuk. Nang waras bisa masuk, nang mambala bisa masuk jua. Ya kah? Nang gambar-gambar nang kada kakaruan tampuh, bahkan bukan hanya gambarnya, videonya gin nang kada bagus ada jua masuk. Amun pian lapas sama sekali lawan anak pian, naudzubillah min zalik. Itu perlu pengawasan kita. Jadi bagus ja inya main lato-lato tu nah. Bahasanya daripadanya asik lawan HP, asik sama sekali nang kada ingat sama sekali di waktu. Kita ni kadang asal anak ranai ja bisa kada mahaur, julungi HP sudah ai dah. Padahal kada berataan julungan tadi nang baik. Kita bukakan gin jaka bahasanya tu lah melihat YouTube, kemos, Upin Ipin, Pak ai. Di HP ini ada, Upin Ipin ada, ya kah? Nah, bukakan itu, kena ada nang masuk iklan nang macam-macam, nang mauk, teketik inya keluar berikutnya nang kada baik. Nah, itu perlunya kita maawasi anak kita. Kita kada kawa beindah lawan teknologi, kada kawa kita. Kada kawa mengalahakan zaman, cuma ikutilah zaman, kita yang menguasai akan zaman tadi. HP ini namun kita isi lawan maulid julun tadi, kawa kita gunakan untuk akhirat kita. Ya kah? Nah, kemudian di antara pesan daripada apa panitia, artinya guru ai tema kita ni jar luruskan niat, bersihkan hati, ya kah? Nah, jadi sedikit kita bekedalam lah bahasanya tu, artinya ketika kita melaksanakan ibadah, amal ibadah, ya bahasanya tu supaya naik jua lah kelas kita ni nah, bahasanya lah. Bukannya ulun memadahkan pian kada tinggi anu makrifat, artinya itu saling mengingatkan kita. Artinya ketika kita beribadah supaya ibadah kita ni lebih lagi tepat nang dikehendaki oleh Allah Ta'ala, oleh Rasulullah, maka ketika kita beribadah tadi, ingatakan bahwa kita adalah hamba. Kenapa gerang guru supaya mengatakan kita ini hamba? Kada apa-apa pang. Ketika kita beribadah dan kita kada ingat di kehambaan kita, maka bisa kita taakui akan ibadah tadi, kitalah yang kawa menggawinya. Ini maksud ulun ini benaik sedikit, besumbahyang mau, alhamdulillah sudah. Puasa mau, alhamdulillah sudah. Sadakah mau, alhamdulillah sudah. Menolong urang mau, alhamdulillah sudah. Naikakan nang asal kita nang merasa sumbahyang, nang asal kita merasa puasa, nang asal merasa kita basadakah, Naikakan aku ni amun kada ditolongi, dikawaakan bahasanya. Bersihkan hati, kalau judulnya kada ditulis kah judulnya? Di spanduk ada tulisannya, orang kira ada judulnya tadi di sini. Nah, membersihkan hati artinya ketika kita kawa menggawi ibadah, ingatakan di hati, jaka kada dikawaakan, kada harapan tagawi akan ibadah tadi. Kenapa gerang guru? Supaya maingatakan itu, supaya ibadah nang kita gawi ini bujur, bukan hanya zahirnya, batinnya pun jua bujur. Batin ibadah tuh. Jadi tetap sumbahyang kita gawi dan yakinakan ketika kawa manggawi sumbahyang tadi akan tolong Allah Ta'ala lawan kita. Jaka kada sidin menolongi, kada kawa kita sumbahyang. Ya kah? Caranya pulang kaya apa guru? An ta'budallah ka'annaka tarah. Ketika ikam sumbahyang atau ibadah nang lain, seakan-akan ikam melihat. Kita orang awam, nah, orang awam di bawah daripada musyahadah tadi, muraqabah. Fa illam takun tarah wa huwa yarak. Amun ikam kada kawa melihat seakan-akan ikam menyaksikan Allah Ta'ala, ikam yakinakan di hati Tuhan nang melihat ikam. Jaka bahasa nang nyaman wahini guru ai, CCTV. Nah, pahamlah CCTV lah. CCTV itu apapun nang kita lakukan akan terekam dalam CCTV tadi. Ini nang meolah CCTV-nya, nang ampun CCTV-nya Allah Ta'ala. Satu kali 24 jam tersorot lawan kita. Dan haratnya lagi CCTV Allah Ta'ala tadi bukan hanya zahir kita yang dilihat, batin kita pun dilihat jua. Ketika kita menyadari akan itu, oh, kada wani kita nang macam-macam ketika beribadah. Bangun tangah malam, ya kah? Kamar mandi, bekamih mungkin, itu beudu kita. Kemudian sumbahyang kita, qiyamul lail. Nah, ketika kita merasakan di hati tadi seakan-akan CCTV Allah Ta'ala memantau kita, maka di hati kita kadada handak maharapakan nang lain dari Allah Ta'ala. Wa kafa billahi alima, wa kafa billahi syahida. Cukup Allah yang tahu, cukup Allah nang jadi saksi. Biar am kada bakisah lawan kawan nang surang sumbahyang tahajud malam tadi. Biar kada usah maulah status, bahasanya bebinian nih. Kada nang jam 2 bangun, lalu sumbahyang, imbah tuntung salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Buka HP, status WA, "Alhamdulillah." Oh. Bujur kada bapadah sumbahyang, tapi memoto tasbih lawan sajadah. Andak status, sekontakan tahu sorang bangun tangah malam. Padahal hanya semalam ngitu ha, bangun, habarnya sampai ke seluruh dunia sudah. Kanapa kada sadar? Oh, mun kita sadar, iih lah. Aku ni nah jaka kada ditolongi Allah Ta'ala, jangankan manggawi sumbahyang, niat di hati handak manggawi sumbahyang gin kadada kita. Ketika Allah sayang lawan kita, digeretekakan sidin hati kita handak baibadah, apa aja bentuknya lah, sumbahyang, puasa, tasbih, jikir, salawat. Allah geretekakan di hati kita handak menggawi, itu nikmat nang luar biasa sudah. Kemudian sidin berikan taufik hidayah, tolongi kita kawa menggawi pulang, nikmat pulang lawan kita, kawa kita berdiri. Jaka sembahyang berdiri betul, kawa berdiri betul, ya kah? Tuntung dari Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, kawa tuntung manggawi. Oh, sadar jaka kada sidin nah nang mangawakan, kada kawa aku sembahyang. Sebab sifatnya hamba ini la haula wala quwata. Kada apa-apa, maksud ulun mambahas ngini sedikit menaikakan tingkat keikhlasan kita nang asal handak minta lihat lawan manusia, ya kah, minta puji lawan manusia, minta ketahui lawan manusia. Pokoknya bila hari Jumat tu nama sidin kada disambat menyumbang, dipadahkan sidin panitia Masjid Jami Mujahidin korupsi. Padahal menyumbang 2000. 2000 minta umumakan nama. Telah menyumbang Haji Anu dengan alamat Desa Batakan, RT Anu, nomor Anu, nomor WA pulang 0812. Uma. Dikira jamaah 5 juta kah menyumbang? Hah? Kanapa? Supaya orang memuji. Nah, jadi kanapa ditingkatakan nang asalnya kita handak minta puji lawan manusia, cukup wa kafa billahi alima. Cukup wa kafa billahi syahida. Kanapa? Sebab Allah nang kawa membalas gawian kita, ibadah kita. Amun kita minta balas lawan makhluk, makhluk pun la haula wala quwata jua. Dan ketika kita maharap urang memuji lawan kita, kada barataan urang memuji lawan kita. Bujur kada? Kita ni nah gawian baik ada nang nyambat bahasanya. Turun ke masjid, umpat sumbahyang bajamaah, hadir ke majlis, ada aja nang menyambat. Bah, daripada banar ring tu ja. Pina cangkal, mencari laki banar ai ja, han. Pulang kasian sidin. Padahal ada jua pang niatan, lawas balu sudah 5 tahun. Kalau wae dapat anu ja, anu buhan maulitan. Atau operator aja, ya kah? Jadi cangkal umpat acara tablig akbar nih. Menyambat, han? Nang baik tuh ada aja nang menyambat, apalagi nang kada baik. Nah, ketika kita sudah menanamkan di hati kita, artinya unda berserah lawan Allah Ta'ala aja, artinya kada maharapakan makhluk memuji atau kada, ada urusan unda. Yang penting bujur lawan Allah Ta'ala, nah itu tuh. Insya Allah istiqomah kawa kita dapat. Ketika kita menggawi ibadah handak pujian dari manusia, maka istiqomah dan ikhlas itu sulit kita dapat. Undanya aja inya bakawinan lima rak menyumbang hintalu itik. Anaknya bakawinan. Nah, ini urang nang maharap balasan makhluk. Imbah unda bakawinan, nyawa ja anak unda kawin, harau tu. Jangankan hintalunya ja, raknya kada talihat. Rak hintalunya kada talihat. Orang nang kada ikhlas akan menimbulkan kecewa, akan menimbulkan sakit hati, dan nang paling sadihnya, paling sakitnya, Allah Ta'ala kada menerima akan amal ibadahnya. Rugi kalau kita lo bangun tangah malam uyuhnya sumbahyang, tapi ketika kita menggawi sumbahyang, timbul di hati sombong, handak minta puji, bahabar lawan kawan. Anu ja sorang rasa mengantuk mata ja. Malam tadi pang ja anu mailan bangun guring, sorang sajurakan ai sumbahyang. Mendoakan kaum muslimin muslimat di kampung Batakan ni supaya salamatan barataan ja. Jaka kada sorang mendoakannya bisa banyak bala bencana turun ja han. Lagu wali kutub pulang. Ada lo urang memuji. Nya maharap pujian makhluk, maharap balasan makhluk. Ketika kita maharap balasan pujian makhluk, tunggulah kecewanya. Amun kita dasar landasan handak lillahi ta'ala tadi, kita baik lawan urang, menyumbang lawan urang, lawan tetangga bagus pulang. Jaka bahasanya tu anu Pak Haji lah, lawan urang tu senyum, ya kan? Jiran tetangga tu ya kalau bahasanya, kendaraan kita bejiran tetangga nih, ya kalau kada bagus mun barangutan. Senyum lawan jiran tetangga, iya kah? Inggih guru ai, ulun sudah senyum tapi tatap rangut-rangut pian jar. Biar aja urang, asal sorang jangan. Kadang kita ni jua panyakit hati baisian. Malihat mobil dealer datang di muka rumah tetangga, bah, lalu ja tu, ya, pasti bahutang. Hah? Terserah urang ai. Handak kontan kah, kredit kah nungkar. Urusan sidin, kanapa kita nang abut bahabaran pulang di grup WA, jar. Nmax pulang datang jar. Bagaduh tuyul saku jar lakinya jar, nah, mampitnah urang pulang. Kadang ada kita hati nang kada baik gitu. Ketika kita melihat urang dapat nikmat, alhamdulillah jua himung kita. Hasad tu ditangati di agama, ada ghibthah kada. Hasad tu iri dengki urang dapat nikmat, sakit hati urang dapat nikmat, itu nang ditegah agama. Ketika kita ghibthah, ya Allah, sebagaimana pian memberikan inya rezeki nang kaitu, ulun minta jua, tu kada papa. Ya kah? Ya Allah, mamanya Udin ditukarakan lakinya pulang amas 3 kilo, misal. Nah, ulun ya Allah minta jua lawan pian mudahan laki ulun manukarkan jua amas 3 kilo. Tu kada papa. Ghibthah ngarannya. Tapi ketika iri dengki ada di hati kita, kada bagus kita batatangga. Ya kah? Nah, jua nih, nang tabarungan misal kita ni nah urang nang baada. Kaya istilahnya tu berkecukupan. Hah? Kita tu Pak Haji ai biar kada sugih asal berkecukupan. Bujur kada? Biar kada usah sugih-sugih tapi cukup. Handak umrah cukup duitnya. Handak nukar anu Pajero suai cukup duitnya. Hah? Handak menambah, ya kan, nambah bini cukup duitnya. Diijini pulang oleh bini nang ada, uma. Ini nikmat nang luar biasa. Bah, ngalih kadada suai. Ikam sabatakan cari kaitu, adakah nang bini maijini kawin lagi? Wah, kadada. Iya kah? Kadada. Nah, ketika kita melihat tetangga nyaman, jangan ada dengki di hati kita. Nah, ketika kita nih, alhamdulillah misalnya diberikan Allah cukupan tadi, jangan jua handak terlalu betampai lawan urang. Paham lah, Bu? Kami tahu ai, Bu ai, pian tu bisian amas kiri kanan galang, kalung ada, nih giwang ada, anu nih apa namanya, utas 10 jari ada, sampai ke batis-batis, galang batis ada. Cuma jangan dipakai barataan. Jaga hati dingsanak pian nang kada kawa nungkar. Nah, itu menjaga jua ngarannya. Lalu bagus kita batatangga. Ada nih kada, nang sugih baagak, nang miskin bahiri. Ya, nang barangutan. Tapi kadada pang di desa Batakan. Ini mengisahkan urang nang jauh di sana, jauh pada Banjar. Di sini bagus-bagus barataan, nang sugihnya pemurah, ya kah, penyayang, menolongi urang, mau aja tuh, nang miskinnya, nang hidup di bawah, kada sugih lah bahasanya, tatap hati barasih, ya kah, kada nang iri dengki tuh. Hah? Insya Allah bila nang kaitu kita, nang sugihnya kasih sayang, nang miskinnya apa kada iri dengki, rami kita batatangga. Sabab orang nang pertama menolong kita, tetangga kita nang di higa rumah kita. Bujur kada? Pian bisian dingsanak 10 ikung. Misal nih, 10 ikung nih jagau barataan. Tapi jauh-jauh andakannya, Pelaihari, Banjar, Martapura, Marabahan, pokoknya di luar pada kampung sini. Sedangkan di tetangga pian, Pian bisi tetangga kaitu nah, biar kada jagau, tapi ketika rumah pian, nauzubillah min dzalik, misalnya kamalingan, nang menolongi bedahulu siapa? Dingsanak pian nang jagau tadi lah? Hah? Siapa nang menolongi pertama? Nang ada apa-apa bahasanya tu nah lawan kita, nang pertama menolong siapa? Tentu urang nang parak lawan kita. Nauzubillah min dzalik, misalnya apa, musibah kebakaran kah? Ayo, nang menolongi kita, baangkut barang, menyelamatakan kita. Apakah dingsanak kita nang jauh-jauh di sana? Kecualinya Superman, kawa terbang langsung datang. Hah? Maksud ulun, lawan keluarga kita bagus, lawan jiran tetangga sekitar pun jua bagus. Ulun guru ai sudah bagus, baakhlak, tatapi tetangga kada baakhlak. Kayapa guru? Jangan pernah gara-gara urang kada baik lawan kita, kita ampih baik lawan urang. Hah? Jangan pernah. Sebab kita sama batanam di hati, unda handak Allah nang membalas kebaikan, sudah habis. Biar jiran kada baik lawan kita, kita baik. Uma bau durian tu menyengat banar. Jaka pang misalnya maantari kah, biar seseparapat ya kalo. Nah, bari ngini kada, kulitnya wara nang di muka rumah surang baandak. Kulit durian. Duriannya kadada sampai-sampai. Jaka maolahakan apa ngarannya, diolah nang sagan roti itu apa? Selai durian kah atau kuah durian kah? Bagus jua ya kalo. Rasulullah melajari kita sudah, bilanya nyawa memasak gangan, banyaki banyunya. Bahasanya nih, artinya apa? Bagiakan di higa mahiga kita tu namun kawa. Jangan jujur banar jua. Nang ukuran panci halus gangan ngini, menu rempah-rempahnya diolah panci ganal. Itu kada paham memaham hadis, maksudnya Rasulullah banyaki banyunya tu higa mahiga tetangga kita tu. Ulun ingat banar waktu dahulu pernah jua hidup di Hulu Sungai. Jadi pian bilanya di higa ni maulah kolak kah, nah, sepiring ada maantari ke rumah. Di rumah gin bilanya kuitan atau paninian bemasak napakah nang pina banyak, bari ke higa jar. Urang bahari perhatian lawan jiran tetangga. Makanya pesan Rasulullah, al-jar qoblad dar. Amun handak maulah rumah, lihati lingkungan, lihati jiran kita ni nah kayapa lingkungannya. Amun kita handak hidup nang maarah ka akhirat, cari lingkungan nang di situ akhirat timbul, akhiratnya ada, akhiratnya jaka bahasanya tu semarak. Malam anu maulitan, malam anu burdahan, malam anu yasinan. Hampir semingguan tu ada kegiatan keagamaan di ruangan itu, di lingkungan tu, silahkan kita tinggal di situ. Tapi ketika kita handak melulu urusan dunia, ya sudah, di manakah lagi diam? Kita ni bukan orang nang baisian guru khusus nang kawa membimbing rohani kita. Nang artinya nang guru, nyawa begana di sini, barakat nyawa begana di sini, urang baik. Ini urang nang baisi pimpinan rohani, diandak gurunya di padang nang mauk. Mun kada khilaf, kisah Abah Banjar Indah, Habib Ali Kuitang diandak di Kuitang, Al-Habsyi nih. Dahulu jar sidin Kuitang nih kampung mauk, perampoknya, begalnya, jinahnya, judinya di kampung Kuitang tuh dahulu. Guru sidin maandak sidin di situ supaya apa? Barakat Habib Ali Kuitang bagana di Kuitang, tunggal dikitan nang asalnya mauk ampih jadi mauk. Ini orang nang terbimbing dan diizini oleh murabbinya. Ada kita jangan handak mencoba. Ini kampung mauk, tenang guru ai, ulun masuki, insya Allah kampung tu ampih mauk. Busiah sorang nang jadi raja mauk di situ. Ingatlah, al-zar qablad dar. Lihati lingkungan kita sebelum handak bediam di situ. Mun sudah begana pang sudah, guru, ya sudah. Tunjukkan, apa bahasanya itu, tampilkan akhlak kita sebagai seorang muslim yang baik lawan lingkungan kita. Lingkungan kita kadada bisa maulitannya, kita memulaiakan. Di lingkungan kita kadada nang bisa membaca Al-Quran, kita nang memulaiakan. Ya kah? Jangan tepaling. Bagus kampung sudah, sorang datang harau camuh. Nang asal kada bisa bedum, barakat kita datang, barakat bahasanya. Karena kita datang, harau kakanakan lihai bedum. Nang dahulu kada bisa mauk, karena sorang datang, harau mauk jadinya. Nah, ini kada baik kam. Ya kah? Nah, jadi ayo kita sebelum bulan Ramadan datang, persiapakan. Ya kah? Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di kitab Duratun Nasihin, guru lah, mun kada khilaf. Siapa yang hatinya gembira akan datangnya bulan Ramadan, Allah akan mengharamakan batang tubuhnya daripada api neraka. Mudah-mudahan kita termasuk orang nang himung hati bulan Ramadan datang. Jangan tepaling, uma ai, 10 harian ja lagi, ah, kada kawa makan siang am. Sedih hati bulan Ramadan datang. Tapi ada jua nang himung, urai, alhamdulillah bulan Ramadan datang, rami bejual wadai. Nah, ini lain babnya. Himung datang bulan Ramadan, kenapa? Karena di bulan Ramadan itu gawian ibadah sunnah Allah berikan pahalanya nang kaya ibadah wajib di bulan lain. Ibadah wajib di bulan itu Allah gandakan pahalanya, mun kada khilaf, 10 kali lipat daripada di bulan lain. Jadi mudah-mudahan, nah, ya kah ibu-ibu ni jua lah. Nah, ini kan kena kita handak tarawihan ya kalau bulan Ramadan tuh. Mukana, ha, perhatikan. Jangan hanya baju kapanganten ja nang larang. Nang wani sejuta, 2 juta nungkar sagan pangantenan, imbah mukana kain katun nang kasar. Humap. Kipuh, nah. Nang lakiannya jua uma mun baju krokodil wani nungkar. Kada bisi lah baju krokodil lah. Baju buaya larang tu lah baju tu kalo. Ujar ulun kada bisi jua pang bisi. Nah. Atau nang katuju main bola nih, wani nungkar sepatu bola nang hampir harga sejuta, 2 juta, wani nungkar sepatu bola. Imbah nukar gamis nang sagan sumbahyang tarawih, sagan baibadah, mencari nang murah, nang diskonan. Coba pang nang ibadah nih kita ketika untuk dunia wani larang, ibadah harus lebih lagi. Sepatu bola harga sejuta, nungkar gamis nang 2 juta. Ketika baju pengantin nungkar nang sejuta, nungkar mukana nang harga 3 juta. Wani lah, ada harapan. Sayang duitnya guru han. Kenapa gerang bahan larang tu nyaman dipakai kalo. Mukana larang nyaman pian baibadah, kada kipuh. Pajah kah lampu tetap tenang. Ngini nang nyata ba-AC tuh, ah, handak lakas keluar dari masjid. Kenapa? Pakaian kasar bahannya. Ayo lah perhatikan nana mukana sajadah. Ni anu masjid jua nah, anu hambal-hambal. Ya kah? Tolong perhatikan jua. Bagus lagi misalnya anu, guru ini ada anu lah apa biasa di laundry lah anu lah, hambal-hambal lah guru. Atau diganti langsung kah? Hah? Diganti nang puga lah, alhamdulillah. Bilanya perlu panitia lawan sidin kena datangi. Ganti nang puga kena jar hambal jar. Ya kah? Ini kada uma hambal mulai masjid berdiri. Jadi sampai nang saat ini handak 10 tahun. Iya nang kawan umpat sumbahyang beliman kada patuh, bedebu, gatal jadinya kalo han, hapak. Masa urusan akhirat kita kaitu. Mukana ibu-ibu jua uma kada betahimanan lagi, tahi Udin ada, tahi Amat ada, tahi Anang ada. Kada supan kah kita? Coba pang ibu-ibu perhatikan, jangan hanyar urusan dunia nang kita indaakan bahasanya tuh. Akhirat kita kaitu jua. Bila datang bulan mukana tuh ditapas. Ngini kada sing tapasan mukana, maka mukana ni mukana nang antaran kawinan. Sorang wahini anak lima, cucu dua. Ya kah? Kadang kita lengahnya di situ tuh. Ayo coba semangat Ramadan nih nah. Nah, Quran pulang, ayo. Ya Allah, ya Rasulullah, kita nih han. Quran di rumah ingat ai andakannya kalo. Bujuran betakun, ingat ai andakannya kalo. Ini mun setahun sekali dibaca mahadang Ramadan, itu gin awal Ramadan jam baca. Hari kedua, sudah. Makanya orang bahari itu bila Ramadan tuh berasa mempersiapakan, mumpulakan untuk ibadah. Nah, kaini nah guru, minta solusi, minta solusi lawan pian. Ulun ni jujur aja guru ai nah. Bilanya bulan Ramadan, panen usaha. Usaha panen, di bulan lain biasa aja. Kayapa guru solusinya supaya ulun nih, ya bahasanya tuh nang kaya urang paibadah jua tuh. Mun ulun lapas menggawi ibadah, perai sama sekali guru ai. Soalnya panen usaha ulun di bulan Ramadan. Ada caranya. Apa? Gunakanlah hasil usaha tadi sebahagian untuk Ramadan. Pahamlah? Ini guru masjid membukakan urang lah. Bulan Ramadan. Membukakanlah kadang-kadang anu, apa namanya? Apa, habis tarawih kita anu tadarus lah. Nah, pian nang panen usaha di bulan Ramadan nang kada kawa lagi membukakan urang di rumah, sibuk menghitung duit. Misal, umpat tadarus ka langgar ka masjid kada kawa, sibuk menghitung duit, antar duit hujungan di antaranya andak ke masjid. Nah, panitia masjid, hujungan unda selama Ramadan ni misalnya 3 miliar, misal, misal, lo, misal, magun-magun menyambat jua. Nah, masjid 300 juta gunakan sagan Ramadan. Ini bagi orang nang panen gawiannya di bulan Ramadan, kada handak luput dari fadilah Ramadan, gunakan hasil hujungan dari usaha tadi untuk takmir Ramadan, membukakan urang, ya kah, memberi urang tadarusan, atau misalnya au ada kakanakan nih rajin misalnya sumbahyangan, bajunya pina buruk, tukarakan bajunya. Sorang sudah kada kawa, apalagi misalnya tarawih kada kawa, talalu banar jua pang lah mangajar banar lawan dunia, sampai tarawih kada kawa, sumbahyang sunat tahunan. Dan kita memang mengakui kelemahan kita, orang nang, ya bahasanya tuh agama kita nih, kita nih nah di agama kada tapi memperhatikan. Amun di awal Ramadan, bah, bisa sampai ke sini jamaahnya nah. Kurang ganal masjidnya ja awal Ramadan. Ketika makin naik Ramadan, hari kedua, ketujuh, ke-10, belas-belasan sampai 20, nah itu mulai ada kemajuan sudah. Ada kemajuan. Hah? Nang asalnya di belakang sini jamaah maju ke situ. Itu memang sudah kita. Aja sudah itu nang tahun dalalu. Tahun ini baniat, kita baniat barang. Ada di hati handak meningkatkan amal ibadah di bulan Ramadan ini. Nah, sebuting mudahan kawa makhatamakan Al-Quran. Kita di bulan lain sudah kada kawa dah. Ramadan ni barang, bah, jaga ibu-ibu kada jua baharaguan lo. Paling handak sahur, nyiapakan buka puasa, apalagi wahini banyak sudah nang, ya han, nyaman banar ya kalo. Jadi maisisi waktu napa, ambil Quran, baca. Anu, kurangi nukar kuota aja, kuota internet tu nah dikurangi nukar selama Ramadan. Sebab bilanya kuota internet penuh, nah asik kam kita lawan HP. Han, ya kalo. Han. Mobile Legend kena. Aya Susanti, nah itu. Nah, itu. Oi, nang, nang, mangaji lah, mangaji lah. Lah, mangaji. Main lato-lato pang, Guru, kada apa-apa main lato-lato, tapi bila tarawih, tarawih dulu lah. Jangan sambil main lato-lato tarawih. Ya nang imam kada tetamu lakum dinukum, wala antum wala ana, wala antum wala ana. Kenapa? Tok, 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 di belakang ada sahutan kanakan lato-lato. Nah lah, jadi kada apa-apa handak baramian, silahkan, ada waktunya. Nah, bilanya sumbahyang jangan bagayaan lah. Jangan bagayaan. Jadi kena pian kada ditangati urang ka masjid, amun pian bagayaan, nah lalu kaum masjid sangit lawan pian kena lah, jangan bagayaan. Dan jua nang tuhanya tolong perhatikan, kanakan itu nya sudah ada rumusnya, bilanya takumpul kakanakan, wassalam. Pasti ada bagayaan. Jadi dihalat, dihalat, dihalat. Kanakan urang tuha, kanakan urang tuha, kada maunya bagaya. Tapi bila pian kumpulakan, kanakan di belakang aja sumbahyangan. Iya tu, nang tahiyat, nang waras sumbahyang kaya ini nah. Nah, tahiyat akhir itu kita lo. Ada kanakan nang waras sumbahyang, takana nang mauk, nang wangal. Nah, dibulatinya kaya ini. Harus dicontohakan gin, tatawaan namanya. Tumbur am, kenapa? Kakanakan ditatayakan pada-pada kakanakan. Lah, jadi mudah-mudahan kita berniat, artinya tu untuk Ramadan ini dan seterusnya, ayo pang kita tingkatkan untuk amal ibadah. Mudahan kawa manggawi tamatakan Al-Quran di bulan Ramadan nih. Mudah-mudahan kita baniat, ulun nang manyampaiakan baniat jua manamatakan, pian nang mandangar baniat jua untuk manamatakan akan Al-Quran. Amun kawa sakali, alhamdulillah, amun lebih, bagus lagi, kaytu tuh. Sebab kadada jua kegiatan apa-apa lagi nang di hari-hari nang kita di luar Ramadan nih. Selama Ramadan tuh, ya kah, jaka umpama hari-hari surang ke pasar segala bagawian macam-macam, Ramadan kan kita sahur, buka puasa, itu ja sudah tuh. Nah, sementara itu ada waktu, ayo Quran. Di mudah-mudahan kita barataan salamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin.